Yo, siyelele mama, uhelele yo, siyelele mama, uhele siyali, ipopo difedile, uhelele Fedile. Ba tshwaretse dipasa, uhelele setimela se basetse ba feletse Johanne, uhelele masimane ba tjhabile Soweto, uhelele masiali basadi ba setse ba le uhelele tlang le bone mathata, uhelele yo, siyelele mama, uhelele yo. Waters like this brings economy to Malawi's nation. Lake Malombe is one of the lakes in Malawi that produces delicious jumbo fish. Although there are a lot of goodness from the lake, more challenges are also being faced with people around the harbors. Young people face serious challenges in their transition to adulthood. The lack of adequate information and comprehensive reproductive health services, as well as an unfacilitative environment, are some of the factors which negatively influencing this transition. Transactional sex, lack of health services around the harbors, early and forced marriages to adolescent girls. It is through these challenges that brings YONECO to Chapola Harbor's Lake Malombe to launch the project called My Choice, My Future. Thixo Somandla. Ntchito kuboma komanso anyamata ndi atsikana, azimayi ndi azibambo, masana ano ntchito yanga ndi yaying'ono. Ntchito yanga ndiyoti ndiwapemphe bambo Chiwa amene ali alendo olemekezeka, amenenso ali a district commissioner a boma lino la Mangochi, kuti akhazikise programu imene tikuyitcha kuti Chisankho Changa Tsogolo Langa, polimbikisa uchembere wabwino. Bwana DC ndi nonse amene mwabwera pano, ifeyo ngati bungwe la YONECO ndipoyamika kwambiri chifukwa cha kumene tikugwira nanu ntchito pa ntchito zosiyanasiyana kuno ku Mangochi. Ndikudziwa kunena kuti tsiku la lero kukhala loweruka munali ndi zambiri zoti mukanatha kuchita, komano munachiona kuti nchofunikira kwambiri kuti mukhale nafe panopa. Ndiye mwa ichi ndikufuna ndikulandireni mwapadera kuti mukakhale omasuka komanso mukatilankhule masana ano. Mwina ndisana kuzuseni kuti mutiyankhule, ndimangofuna ndifotokozere pang'ono kukhuzana ndi nkhani imene tilili panopa tsiku la lero. Programu imene tikukambirana leroro, mwina mmaona anyamata aku Blakatula kunena kuti nkhani ya uchembere wabwino yokhala ngati ikutivuta kwambiri kuno ku Malawi. Activities like these are major tools in information dissemination and entertainment. YONECO has two groups, namely Children's Band and Cultural Troupe, which performed on the day. Malawi. Adolescent girls are also the target in the project, and they took part in the project launching. Through the same project, a man who dropped out of school in his early ages decided to come back to school, and he witnessed. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Daniel Bwanausi amene ndikuchokera Mangochi muno mwa TM Ponda mudzi Kalonga. Zoona ine ndayambiranso sukulu. Poyamba ndinali mwana okanga ndikuti tsogolo langa likufuna lizionongeka, komano nditakhala pansi ndikuganiza, imene inali 1989 to 90 imene ndinasiya standard 8. Ndiye kuchokera pamenepo ndakhala 1990 to 89, 1989 to 90 kuzafika na chaka cha 2011. Ndiye pa 2011 ndinakhala pansi ndikuganizanso kuti akoma ine moyo wanga ukuchita bwanji. Chomwe chinandilepheresa sukulu pa nthawi yakaleyo, wani wondilipirira panalibe sukulu kupita ku sekondale, komanso ndizovuta zina za moyo wanga wa ineyo umene umafuna kuti uzionongeka kukhala mbuli mu chibadwidwe changa. Komano pa chaka cha 2011 nditakhala pansi ndikuganiza, ndinabwereranso ku sukulu moti pakali pano ndili standard 8. Ndiye chilimbikitso chimene chilipo muchaka chomwe chino cha chedziri chino, anabwera abungwe la UNESCO ku sukulu kwathu. Pakali pano ndili pa St. Augustine 1. A UNESCO atabwera anazafuna ana amene anali pa sukulu mu nthawi yakale komanso anasiya ndikuzayambiranso mu zaka zokwana mwina 15 20 years. Ndiye inebe ndakhala nawo pansi, ndinawadandaulira komanso ndikuwapempha komanso ndikupempha chikhululuko chimene ndinasiyira sukulu. Ndinapita ku Jubek ndikubwera chifukwa cha kusokonekera kwa maganizo anga pofuna za cholinga changa kuti chikwaniritsidwe, kumene kunalinso kulephera kukonza tsogolo langa loti enanso akanatha kukhulupirirapo. Ndiye mwa ichi muchilimbikitso cha UNESCO atabwera, ine maphunziro ndikupitiriza standard 8 moti ndikuyembekezera kulemba nawo mayeso amaneko. Ndiye a UNESCO omwewo atakhala pansi ananena kuti ifeyo tikutengani tiziyenda nanu m'misonkhano kuperekera maumboni kwa ana asukulu anzanu komanso ndi achinyamata ena ndi ena amene akuoneka kuti akufuna maphunziro awo azisokonekera kuti nawonso akhale akulimbikira. Ineyo chilimbikitso changa pamene ndayima pano ndichokuti ndikukulimbikitsani anyamata anzanga achinyamata nonse kuti tiyeni tilimbikire pa sukulu, makamaka achinyamata achichepere. Ine ndine wamkulu pakati pano ndili zaka 41. Ndiye pa zaka 41 kuli banji mwana wa zaka 15 kapena 8 kapena 10, kuli banji iyeyo atalimbikira sukulu ndikukonza tsogolo lakuti ndikuzakhala mtsogoleri wozakonza dziko la Malawi lino kuchitukuko kupitira mu mbali. In his remarks, the DC for Mangochi, Mr. Chirwa, welcomed the project and he said, Programu imeneyi akufuna kuti akambepo kwambiri zokhudzana ndi uchembere, makamaka kuno kumangochi, chifukwa chokunena kuti tikatengera imfa zoza chifukwa cha uchembere kuno kumangochi zili zochuluka kwambiri. Monga chaka chatha chokha tinali ndi azimayi 81 amene anamwalira, chimene tikuona kuti tikatengera Malawi yonseyi ndi chiwerengero chochuluka kwambiri kusiyana ndi mwina ndi maboma mwina. Kunoko izizi zikuchitika chifukwa chokuti pali ana amakwatiwa mwansanga, komanso nthawi zambiri ana amene atakwatiwa amasiyasiya mabanja chifukwa chokuti amakhala mabanja kumene kwachoka kumazeni kuti ndeno nthawi zambiri akakhala kuti ali pa banja paja kapena asiya banja lija, zochitika m'matupi mwawo zimakhala zovuta kwambiri kuti akhale ngati abereke bwinobwino, chifukwa chakuti matupi mwawo sanakhwime komanso bongo mwawo sanakhwime. Zonse zambiri zochitika pa uchembere zimakhala zovuta kwambiri, ndi ana ambiri amamwalira chifukwa chakuti matupi mwawo, thupi lawo silokukonzeka kuti lilandire mwana pa nthawi imeneyi. Komanso matenda aja amati fistula kuno kwathu amakhala ochulukirapo kwambiri chifukwa chakuti ngati mmene ndanenera apa kuti mwana akakhala wang'ono, thupi lake limakhala lona kuti silinakhwime komanso silinayembekezere kuti likhala ndi mwana. Pa chifukwa chimenecho chiberekero chake sichimakhala chokhwima, choncho kamadza ndi mavuto ngati amenewo. De anzathu a YONECO tsiku lalero akufuna kuti akhazikitse mwambo umenewu kapena project imeneyi imene ithandize kuti iphunzitse anthu ambiri muno mMangochi nkhani zokhudzana ndi uchembere, kuyamba mafumu ngakhale anthu ene ake a m'midzimo, kuti nthawi zina imene tizifika cha mma 2015 vuto limeneli lokhudzana ndi uchembere likhale ngati lachepa.